Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool ut nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye rilb'al ru li Dios. Li qatzolb'al naqataw sa' li capítulo 24, versículo 9 toj sa' li versículo 18. Arin, eb' li xtenamit li Qaawa' Dios ke'xyu'ami jun xchaq'al ru hoonal. Chirix naq kixwaklesi eb' li kab'laju chi pek ut kixyiib' jun li artal, ut li Qaawa' Dios kixak'ob'resi li sumwank a'in rik'ineb' lix tenamit, a'aneb' ke'xye naq te'xb'aanu chixjunil li k'a'ru naxpatz' li Qaawa' Dios. Laj Moises kisuq'i wi' chik jun sutaq sa' li tzuul Sinaí rik'in li Qaawa' Dios, a'b'anan moko kikoo ta yal xjunes, kikoo b'an rochb'eeneb' li oxlaju xkaak'aal malaj 73 reheb' aj k'amoleb' b'e reheb' laj Israel. Ut choq' reheb' a'an, a'an jun xchaq'al ru hoonal, xb'aan naq ke'ruhan rilb'al ru li Qaawa' Dios. Chirix a'an, ke'xb'aanu jun li ninq'e sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Ke'tzekank, ke'wotzok chi sa sa' lix ch'ooleb', ut li Qaawa' Dios wank tz'aqal aran sa' xyanqeb' sa' li hoonal a'in. Jo'kan naq a'an a'in jun xchaq'al ajwi' ru hoonal cho'q re lix tenamit li Qaawa' Dios. Sa' junaq li wa'ak, sa' junaq li nimla hoonal jo' a'in li ke'xnima sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios lix tenamit, eb' li poyanam neke'xkuy lix maakeb' chirib'ileb' rib' re naq te'xnach'ob'resi wi' chik rib'eb'. A'in naraj naxye naq eb' li junjunq yookeb' chixkanab'ankil rib'eb' re naq a' yaal k'aru junaq li rahilal, junaq li ch'a'ajkilal malaj junaq li rajb'al ru li taatawmanq wi' junaq reheb' li jun wank aran re xtenq'ankil sa' junpaat. Sa' junaq li nimla hoonal a'in re li wa'ak jo' ke'xb'aanu li xtenamit li Qaawa' Dios, sa'eb' chaq li tenamit a'an najter, nink'oxla naq jo'ka'an ajwi' anaqwan, moko yalaq ani ta li b'oqb'ileb', sik'b'ileb' b'an ru, ut arin naqataw li xtenamit li Qaawa' Dios chi ch'utch'u chixjunileb' jo' jun li tenamit li kisik'e'k ru sa' xyanq chixjunileb'. Moko sa' xk'ab'a' ta li xtiikilaleb'. Li Qaawa' Dios b'an kiraj naq wanq jun ch'uutaq li xtenamit li te'paab'anq re chi tz'aqal re ru li xchaq'rab' ut eb' li raatin. Jo'kan naq, wi junaq li poyanam tixtz'eqtaana li xb'oqb'al sa' junaq li ninq'e, na'ilmank jo' jun li majewank li k'ajo' xyib'al wi' chik ru chiru chixjunil. Chixjunil a'in, at was wiitz'in, nakoxtenq'a ajwi' xtawb'al ru k'a'ut naq k'ajo' naq ke'xwech'i rix li Qaawa' Jesus xb'aan naq neke'xq'ab'a chi tzekank sa' xyanqeb' laj maak. Ab'anan, naq eb' laj paab'anel neke'xninq'ehi li Santa Cena li naqaye re, yookeb' chi xjunajinkil rib'eb' rik'ineb' li rech aj maakil. Ma wank ta junaq li tiik li xch'ool sa' ruuchich'och' a'in? Maajun, chiqajunilo aj maako. Ab'an, sa' xnimankil li kutan a'in, yooko chi xnimankil li xkuyb'al li qamaak, li qakolb'al, li naqataw sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesús. Jo' chaq sa' li xkutankil chaq laj Moisés, naab'aleb' reheb' li 73 eb' laj k'amol b'e sa' xyanqeb' laj Israel moko ke'wulak ta sa' li ch'och' yeechi'inb'il reheb' xb'aan li Qaawa' Dios, xb'aan naq rilb'al ru li Qaawa' Dios malaj xnawb'al ru li Qaawa' Dios moko naraj ta naxye ajwi' naq ak kolb'ileb' chi kanan. Aajel raj ru naq ke'xyal xq'e sa' lix paab'aaleb' ut ink'a' raj ke't'ane'k. A'b'anan naqil chanru lix yu'ameb' eb' lix tenamit li Qaawa' Dios, naab'al li ke'ch'inank sa' lix paab'aaleb' ut ke't'ane' sa' li maak ut ke'sache'k moko ke'ru ta chi ok sa' li na'ajej li yeechi'inb'il reheb' xb'aan li Qaawa' Dios. Jo'kan ajwi' laa'o. Aajel ru naq taqayu'ami lix chaq'rab' li Qaawa' Dios. Aajel ru naq taqab'aanu chixjunil li k'a'ru naxpatz' qe. Choq' qe ajwi' laa'o, wan jun li ak' ruchich'och' li yeechi'inb'il qe ut li junelik yu'am. Ink'a' ta raj tookanaaq chirix chixjunil a'in yal sa' xk'ab'a' li qaq'unal sa' li maak. Naqanaw naq qajunes maak'a' nokoru chixb'aanunkil, jo'kan naq aajel ru xpatz'b'al li qatenq'ankil rik'in li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, b'oqb'ilat junelik re naq too'aawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.